nangli Duarbagori APHLC amaiphu aphan karjuponji akenangsot aputhak abang lalo. Nangli rat aphan pachinitha labangso aputhak. Non ilitum dak kedamtang 9 tarik MLA election angtan pen kechongdat kedam a-Karbi atum dopik. Non BJP sorkar along pen kerengdun thekthe ajoksi angtan chongdat damlo. Vote nangkejokdunji aphan kopi apotsi pini kevang theklong adet ma, laso aputhak nangli ahin pen kopilo angtan kechongdatdun atum aphan nangli labangso achatai along pen rat aphan kepachiniji. Athe latum ta do-o bang 2000 amonit sitame sose. Si latum pi apotsi vangvedet ma? To aphrangsi nangli laso prosno mate laso question nangkarju abang me-olo, neli sitame laso alam keningjeji aphan nening hanglo. Lasi aphrangsi nangliphan laso alam si nangkarju aputhak sitame nangli ahin, nangliphan sitame neli ahin pen kardom nangpilo. Lasi kedamtang tarik 9 arni ilitum Assam along MLA election kilit padoponlo. Laso MLA election kilit along sitame ilitum ha election jokje ako pen sitame Karbi Anglong along akeduk kesung ba Karbi Anglong along kopisi keklem kedam kechokche ma non kedobom a-government atum, BJP government atum. Lake Karbi Anglong arat chot kali, pirthe adang amonit atum ta chini pule pudet ta chok, all Assam, all over Karbi Anglong amonit ta chini laplo. Bonsitame ladak neli kipu kangtung abang ke lalo, ongdung angtan kechongdat dam atum ta aphan ta neli isi pen abang ke neli kejongdam kangtung abang ke lalo, alanglitum ta Karbi Anglong along kechongdat muve lapen ke ladak kereng aphan sungkrung pu ajoine si apiso aso pen alanglitum jo padap kechoji aphan sitame kadure pen ajoine si alanglitum Karbi Anglong mate Assam pen sitame angtan nangchongdat nangkoklo. Pini dak Assam along pen Karbi Anglong along kechongdat avarsai anta kave ajok. Je Himanta Biswa Sarma pen Tuliram Ronghang atum Karbi Anglong pen Assam along arat atum aphan kachinek kaholo ateng asonsi mandetlo. Lasi alanglitum sai jokje, apiso aso chiri kang-et, ahem ari chiri kang-et ta kechongdat damlo. Lasi isi pen langdamlote neli kejongdamji ke lalo, ahoklo. Penang an atum abang ke kevang-i muve, tangka kave pen ajoine si vote nangchejokdun longledetlo. Lapen adhek atum abang ke kevangve chinam, lahai atum aphan abang ke neli kejongdamji ke lalo. Pini alanglitum keduk kesung, ahem arit ke-un-e, hadak kedodam, adhek atum kechongdat dam pen apran amoi kedam atum ta dolo, ilitum theklonglo, social media chatai along ta theklonglo. La-an aphi sitame alanglitum non bangphu kangvai ahut mesen Karbi Anglong arat aphan kepachariji aphan ilitum mesen abangphu a-leader aphan kangvaiji ahut abang alanglitum avote nangchejokdun plok asonte mesenji pusi neli do-an angtan kachongdat dam atum aphan sitame neli choningrilo, sitame alanglitum vang un-edetlo. Kopi asai kedokok ajoine ne. Lasi inut banghini vet podam le ladak ke 10,000 abat ta doji vote nangchejokdunde. Lasi alanglitum matha nangji apotlo je laso akesung ke kechepajokji aphan aron ke kopilo pute non kedamtang tarik 9 election kejok henlo. Ilitum Karbi Anglong arat kesung pen kechepajokji arni do. Tebon sitame alanglitum vote nangchejokdundedet abang ke kopi akeduk kopi akesung ne labang neli chinidetlo, sitame alanglitum aphan neli choningri abang ke lalo, alanglitum kedamtang tarik 9 vote nangjokdun pen mesen a-leader abangphu kangvai along alanglitum sitame ipakvet avote pen nangchejokdun te mepikpo, lapen alanglitum ladak henlo, avote nangchejokdun henlo, khei nangcheraikomdunlo, mesen a-leader nangkangvaidunlo, lapen longri khei aphan kachinghon angthek nangchipidunlo pusi neli ahin pen hokponlo. Sitame alanglitum kevangve atum aphan an sitame je neli lam nangkedin pu alam kali, sitame hala kevangve chamdi atum aphansi neli laso alam kepachini, lasi pini neli ahin pen pachini ke lalo, lasi mo non phit abang ke election lo pute nanglitum nangli methang amena avote nangchejokdunji abang ke arai dokokpo, nanglitum vang pen nangchejokdun te mesenji pusi neli angtan kachongdat dam arat aphan ta pachini, kardom. Lapen akon arjupon thulang. Je ilitum dak Karbi Anglong ke kaiketa social media along ta hangjolo lapen rong atok anu ta theklonglo. Lapen ilitum Karbi Anglong along ke Sixth Schedule area arlo lo. Ilitum Karbi Anglong ke Sixth Schedule arlo isi panchayat nangbilo non BJP sorkar pen ajok lapen PGR VGR along le kachesong ta apran kedam adolo. Lapu-an tame election aphrang labangso PGR VGR ta eviction ji pusitame eviction pipedetlo. Lapen aparta dak council along tame ajakong anta pini Dispur si ponlaplo. Lapen 30 department along an tame ASDC amomen ahut kevan apor anta non power ponlaplo. Si sungpiklo Karbi akhei ke kadokave chinilo hangjolo. Sitame non MLA election labangphu kangvai, Karbi akhei aphan kachinghon lapen mesen aleader kangvai apor kopi apotsi social organization atum lapen hamphang asong lapen KSA hamphang asong sitame kopi apotsi ante kemesen aleader aphansi ingvai nangji pu rat atum aphan kopi apotsi comment along, Facebook along mate methang social media along tame pi apotsi pihaihedetlo. Laso aputhak nangli ahin pen kopisi labangso aputhak nangli ningje ponji? Lasi la non nangli nangkarju alam aputhak abangke neli ahin pen lam paklarji ke lalo. Karbi Anglong arat atum ke kasisong pusitame apor ahut sisong thekthe. Kaningje nangji pusitame kaningjeji apor ahut ningje thekthe. Alanglitum abangke kenangsotji ahut abangke Karbi Anglong arat ke ongdung. A Karbi Anglong arat atum ke amek jangrong tete kesisong apor ahut abangke. Kasisong puke nopak chiar krei nangji, heli ekdom chiton krei nangji pu aphan kali. Ba thai si pen chi-apren nangji, heli pen chi-apren nangji pu aphan kali kasisong ke. Lasi non kedamtang neli ahin pen kethekdam long ateng pote, Karbi Anglong along abangke problem solve etlo pu jasi penang an atum abangke mathadam rong ateng lo. Karbi Anglong along non ke keduk kesung ta avelo, hemprek ta long-etlo, lapen ke Karbi Anglong arat atum power anta methang a Karbi Anglong district along methang power chi-use longlo, pen ahoi adui alam kita alam phong ta avelo, lapen ke dak Karbi atum abangphutin ahem sitame planglaplo, chingthurlaplo, lason ateng si non abangke mandam ronglo. Kopi apotsi neli kipudam pute la abangke ahok alam abangke lalo. Supini social organization atum do-an, neli laso organization, laso organization pu neli jongdamdetlo. Pini rong agaonbura atum an, Karbi rong asar atum aphan sitame neli laso gaonbura, laso gaonbura pu jongdamdetlo. Pen political asong atum aphan sitame laso political asong, laso political asong pu neli kejongdam abangke jongdamdetlo, jongdamdetlo mane jongdamdak si keme la abangke political asong abangke. Pini CPIML punon, ASDC punon lapen independent pen kethur atum an, alanglitum je APHLC aphan nang support vek nangji pu neli pupe. Sitame alanglitum mesen aleader kangvai along ke alanglitum kacherap kachetodun, jakong herang kepidun ke kenangsot. Jakong herang kepidun pote kopilo, alanglitum tangka maha pidun-un nangji pu aphan kali. Sitame ilitum Karbi Anglong along non kedamtang an aleader atum chari chalom thekthelo. Khei kepavirlo. Laso apotsi alangtum Karbi Anglong along le kejorlo. Karbi atum kechiru kecharnaplo, kangnek nangji adim kachiru. Kesung arnivang, kithi arnivang, mek langno no langno arnivang. So-arlo raikom thai avepin, raikom avepin. Beti bachao, beti padhao pu alam ta alanglitum ke alam si ningje chot. Jati mati beti pu alam ta alanglitum abangke alam si ningje dam chot. Laso apotsi pini social organization atum sitame kevangjilang an abangke nanglitum ke protest di ta kam avelo. Karbi akhei along jonghe le keduk kesung do, jonghe le a problem do sitame nanglitum ke protest nangji mata ot avelo. Lapen political atum sitame, pini ASDC atum sitame hemprek aphan si kachesong pulo, pini kopi apot he nanglitum inut ta contest dun hai abang avedet. CPIML atum sitame nanglitum kopi apotsi political platform along, pini mesen along nanglitum aleader kangvai along pi apot arjap dun thekthedet. Lapen rong agaonbura atum sitame nanglitum TVDC pu, TVDC ke lahei chun un-elo. Tuliram Ronghang aphan nanglitum non aduhu kedamtang MLA ahutsi, alangli mata MLA a candidate kemandun lo. Sita kopi apotsi nanglitum laso apot sitame Tuliram Ronghang aphan ot thip thedetlo. Lasi Tuliram Ronghang kepachobei ke tumi tumi dikdet le pachobei kalilo. Komantu mane ha Congress adin menta kepachobei. Lok amonit aphan sitame na ongdung a Karbi arat atum abangke Tuliram Ronghang mesen pu hokbom la. Hala tangka maha ajoine pen amatsi akehingno patta keme pu tinun bomlo. Lasi BJP government atum ke pulo ke. Lasi kekoi ke lalo BJP government ke washing machine. Lasi jonghe hingno monit setame BJP along le kechevardun lote mesen pusi BJP atum ke hokrong tete. Lasi social organization atum kedamtang an ko-an ke protest, kithi kejang areng ahu keso ave aphi, liham hum aphi setame non aduho election ahut abangke social organization atum do-an setame angho chingpudun me. Je mesen a-leader ingvai noi, mesen a-leader aphan le vote jong oi pu alanglitum social media through di pen setame alanglitum WhatsApp punot, Facebook punot, YouTube along punot, ma jongjong along alanglitum live pen setame ningjedun me, setame ningjedun vangve. La mane kopilo pulote directly ke indirectly lo, latum abangke Tuliram Ronghang aphansi support atenglo, ba BJP a-support, BJP a-government mesen apot atenglo, dodun tangkliplo ke ante apor ho. Je hala ingnar sok kecho sek abangke mejang klip, ingnar sok cho-et dam-et aphi si kehung hangjo pu ke ale avelo. Non election jut alilo ke. Mo la counting etlo, je government ingnipo pulote monit atum ako hala social organization atum ta thurpak nepo ke protest. Ante kopi ke protest lo ante lake. Ale mase avelo. Lasi political atum aphan ke-otdunji pulote election aphrang aphrang si ajat ason setame o pudun nangji. Pini Hemprek amen pensi BJP atum vote chohang bomlo. Ante kedamtang ko-an lone aningkan ke Hemprek alam ningje ne, non la election arui si autonomous state alam ta keningje. Kedamtang an ke Hemprek slogan ta ave. Ta Hemprek slogan do. Pen election manifesto along langtha BJP atum ke ave. Lasi APHLC atum ke kehang pen, akam pen, ajam pen choklap. Lasi nelitum APHLC aphan support un tu poli. Kemesen a-leader aphan vote jong oi puno. Ri nangpo, government lar nangpo puno. Pen alanglitum lahai rat aphan kethan kepare ke social organization leader atum ta kenangsotlo. Seta ningje hai vangve. La mane kopipo? Alanglitum Tuliram Ronghang along pen poisa ke-enlap ma kopi? Pini dodun klip social organization atum a. Laso apotsi kevangjilang an ke, ke protest nangji ta akam avelo. Ahoi adui setame choklimlo. Bang nangparlo lelo, lapen ke Karbi atum keduk kesung setame avelo pu ateng lo alanglitum pen kematha dam ke. Lasi kevangjilang an ke lahai kechipathiji akam ta avelo, ke protest pen areng ahu chepasoji akam ta avelo. Tuliram Ronghang mesen pu ajoine si non ta Tuliram Ronghang along thokdun, phit thokdun thoilo ke ante, dun thoilo ke ante. Laso apotsi neli kejong dai ma social organization atum a-platform chechini, konat platform si kedo ma pu ma. Lasi keme kevangjilang an council election setame lason thakthak sete mo ke chiplang lepo. Lasi abangphutin aphan setame neli Karbi Anglong arat aphan hala hala pule jongdam kali, setame mesen a-leader kangvai ke abangphutin ta alangtum a-right do, alanglitum ajakong do. Laso apotsi kevangjilang an setame mesen a-leader aphan kangvaidun nangji aphan ke nanglitum apor chipi tu, lapen nanglitum mathadun tu pusi neli choningri pensi Karbi Anglong arat aphan pachini nangpardun. Lasi nangli labangso mo pen pulo je non kedamtang non bangphu kilit ahut abang ningke social organization punon, hamphang asong punon, KSA atum punon, lapen Karbi Anglong do-an atum tame ongdung atum non labangso hem bangphu kilit ningke ase angtong chipidun thekthe lapen mesen leader ingvai nangji pu alam pu lason social media Facebook along ta pupe ningke non jongsi Karbi Anglong non akeduk kesung ahut abang ke kachesongji lapen keprotect ji aphan sitame akam asa avelo pusi nangli ahin abang ke puthip lo ke dei. Ya, laso ateng lo, non ateng pen pute avelo. Tangte isi alam arjulang, longle phelang konpik pu alam lo dak Duarbagori sitame. Tangte komat MAC ahut si non Duarbagori along longle kekon nai lo, labangso aputhak nangli ahin pen labangso akarju along nangli kopilo neliphan thakji ba rat achatai along nangli kepiji? Neli rat achatai aphan kepachiniji ke lalo, Karbi Anglong along ke akaprek constituency along jongdam nangnelo. Pini dak ilitum 26 nong Duarbagori abang ke tumi tumi dik oso nangkejonmo oso aphan le arjudam ta chiniji. Ba jontu januar atum ta ase le do pute alanglitum nangningjedunji. La nangdeng si do. Pini Richard Tokbi a leadership pensi pini Duarbagori alongle abang ke jutrang lo. Lasi number one longle kejornei MAC ke komat ahut lo pute, ma CM ahut lo pute, Tuliram Ronghang kedo CM ahut, komat a revenue EM lo ahut lo pute, lake Amarsing Tisso ahut lo, Pen komat MAC ma EM holo pute Duar Bagori along abang ke le Richard Tokbi. Lasi non ke Duar Bagori along ke longle masi avelo, lake record momo sitame je Richard Tokbi a-leadership ahutsi Duar Bagori along ke longle kejor nei pu abang ke lake momo sitame phurkimo along abang ke dokokpo. Lasi tangka ajoine ba kopi atong alangli kematha damlone, lake alang election haiver nei pu aphan lone pilone, sitame Karbi Anglong alongle abang ke Duar Bagori pen ke konlaplo. Pen labangso non tebok helo je Karbi Anglong Council election abang ke labangso ahut lason a-leader aphan rat atum puthot select vek nangji pu tong nangli ahin pen pupo ma? Lake Karbi Anglong a-leader atum abang ke laphan ke select puta lake kelune atum si ke select lo. Lake kevangjilang an sitame alangli ke election kethurji masa a-right mata avelo. Pen vote ta jok nangnelo Duar Bagori arat. Anghoi pen pasun vek nangji pu. Anghoi pen ta pasun nangpo lapen ke kevangjilang an alangli contest dun sitame labang ke vote kejokji ke a-right avelo. Kelune atum si lake vote jok chotpo. Lalo ta. Lalo neli pachini.